Tuni-in ah bang thu gen ding ka hiam ci-in ngaihsun, ngaihsun, ngaihsun in thu ngen in ah Denver ka om sung bang hotel sung khawng zong ki-ap, ki-ap in ah tua Nipi ni a hun zat ding pen na ki-ap, na ki-ap in thu ka getteh Pasian in hong hilhna. Khatvei mahmah zong hih biakinn ah i pawlpi kum 8 sungah khatvei zong sermon ah ka neih khak ngei nai lo. Khatvei mahmah zong hih pen sermon ah khatvei zong ka piak nai lo, sermon Topa'n hong hilh in ah tua pen biakpiakna man penpen i cih in Jesu tel sitsetna hi cih thu Johan a lian 4 a neu 24 pen tuni-in ah tua thu gen ding hi hang in ah kei zong study ka bawl kawmkawm, thu ngen kawmkawm in tha ngah cih takin ngah in ah tua pen khatvei mahmah zong i biakinn ah kum 8 sungin sermon pia kha nai lo hi. Tua ahih manin Pasian hong hopihna thu sim ahih manin ah hampha ngiat ding hi hang ci zong gen nuam ing. Ahih leh Pasian kammal simkhawm ni in ah Johan a lian 4 a neu 24 i vekin a simkhawm dih ni, khat, nih, thum. Pasian pen kha ahi hi. Amah a biate in tua kha lamlahna le thuman taktak tawh a bia ding uh hi, a ci hi. Topa in a kammal a thakin thupha hong piaksak ta hen. Jesu in ah Samaria numeinu tawh sun kama kuama lamet het loh laitaka kimu in, tuateh kiho in, tua ciangin kitelin, tua ciangin Jesu in zangin na lamdang tampi tak a pianna thu tuni-in ah ahih manin ah biakpiakna man taktak i cih pen bang hiam cih hih Lai Siangtho pen Johan a lian 4 a neu 1-na panin ah a neu 42-na ciang kikal tuni-in a huam in ah hih teng en ding hang a, a yang hih tang khatna pen a simkhawm hi hang cih gen nuam ing. Thu khatna ah bang hangin Jesu in Samaria nawk sese hiam? Samaria cih pen Judahte tawh ui le keel a bang hi-in, Samaria pen Judahte a dingin ah a nin a kihuai zong kihopih ding zong a lem, a lem lo, nawk ding zong a ngaihsutna om vet lo gam khua hi-in, bang hangin Jesu in Samaria nawk sese hiam? I nuntakna sungah Pasian thu um hi napi hangin haksatna nawk hun om hi cih lahna hi. Dahna kahna nawk hun om hi cih lahna hi. Hehna, khasiatna, thangpaihna tuak hun om hi cih lahna hi. Lungkhamna khat peuhpeuh zong kituak thei hi cih lahna hi. Khasiat muisiatnate zong om thei cih lahna hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in nang pen hih haksatna nawk leh a nawkna tungtawnin ka vangliatna mu ding hi cih a tel leh hong nawksak ding hi. Ahi zong tua haksatna pen nang a dinga puk nading le lungkham nadinga ahih leh Topa in hong nawksak lo dinga, ama minthanna hih lai pan kilang ding hi cih a tel leh Topa in nang pen haksatna nawk dingin ah hong deihsak lo hangin hong phal hi. Pasian in haksatna pen hong deihsak ngei lo a, a yang hong phal hi. Zani in ah Mangpi i a bawlung a team coach pa, a sang uh a team coach pa, tua club a coach pa zani takin ah hong hopih in ah, Pastor pa aw, na tapa Mangpi nong hehpihna in bawlung hong suisak ta peuh in, ci zani in hong gen hi. He has a very, very important role in our match, ci-in ah hong thum kei. Tua leh ken bang hun hiam ka cih teh, tuni tak nai 6 ding hi in ah, tua bel zingsang lam hong ci in ah, ken Sunday Nipi ni pen ko ka Pasian uh ka biak ni uh hi a, tua ni limlim peuhmah pen bawlung sui ding himhim in ka tapa phal lo hi. 100% a phal lo hi. Ahi zongin biakpiak khit khawng ciang ahi a, kikhop khit khawng ciang ahih leh bel, tua bel exceptional om thei in ah, tua loin kikhop pelh dingin bel bawlung a suih sangin a khanin sui kei zaw leh ka ut hi, ka cih lian leh, tel ing, lungdam hi, hong ci. Aman hong genna ah amah pen, he has a very important role, ci-in ah amah pen tom gen leng siam mahmah hi, hong ci se ve. Bang hiam cih leh khatvei ni bang mangpinggawl khat a khup man a amau club in a zo ci zen ahi ve. Tua zah dong kei tawh ka kituat ciang siam lua hi ta hi. Kei bel ka piankhiat zawh a kician a ka suih bawlung khatvei hi in ah, tua zong nai 2 sungah siaten gim lua ni teh ci-a nai 1 ah hong khawlsak kik hi in ah, nai 2 suih ding nai 1 ah kikhawl kik. Tua pen bang hiam cih leh a gim lua zong hi lo, gim lua ni teh ci ahih manin a kitel sinsen hi. Ahi zongin ah Tuang Bawi bang zong a high school lai in ah team captain bang ngah kei in ah, va en, Mangpi zong tun amah a siam mahmah hi ci-in ah, amah bang, amah goal khupna tawh a club te bangin a zo kei. Tun Piangpi bang a uniform tawh ding cilcal khat man mu lai veng aw. Ei pawl zong a nasia ding hi ta. Maw, a nasia ding hi ta, bawlung lam. Bawlung suih pen ken deihsak lo kuamah ka tate. Tuni sang bang Mangpi tawh, Mangpi in pa nitak nai 6 ciang ko Lexington ah bawlung suih ding, tua pen tu kum a dingah a nunung pen hi ding hi, pa hong paisak ta peuh in cin. Tua hi leh kikhop khit dildel hi ding hi ven maw cin he ci. Tua hi leh lah hong deihsak keng in ahi zongin ah a nunung pen ding hi leh kikhop a nawngkai kei ding nak leh hong phal ding hi ci. Deihsak lo, ahi hang kikhop nawngkai lo deh ciangah phal. Pasian in ama tate pen hong deihsak khol loh hang, ei a ding hoih zaw ding cih a theih pawlkhat pen hong phal om hi. Hong phal om hi. Tu laitaka na haksatna na vangikte khawng pen Topa in hong deihsak ngei lo dinga, ahi hang nang a dinga kha thu sungah na picin nading ahih nak leh Topa in hong phal om hi. Khut beng dih ni ei, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Deihsak lo, phal. I mawk hi. Ahi hang i deihsak a i phal om in, deihsak ta kei leng i phal om veve hi. Jesu in Samaria a nawk ding pen Judah ten deihsak lo ding hi. Ahi hang Jesu in nawk sese, bang hang, tua Samaria a Judah te tawh ui le kel a bangte sung panin Pasian vangliatna kilang ding cih pen Topa in thei hi. Thei kiukiau hi mawk hi. Tua ahih manin Samaria i nawk hun om thei hi cin phawk ni. Samaria i nawk hun om thei cin phawk ni. A nihna ah, bang hangin tua Samaria numeinu in sun kim laitakin tui tawi sese hiam? Tui tawi ngeina pen zingsang tung le nitak nitum kuan hi a, bang hang hih nun sun kimin tui tawi sese hiam cih leh, khatna ah kisuanna nei nu hi. Mi muh ding ut lo hi. Mawhna tawh kidim nu hi. Maizumna a nei nu hi. A simtham a, a simtat nu hi. A guallel a kisa nu hi. Kuamah tawh kimuh ding a ut lo nu ahi hi. Tu laitak khawnga vangik khat nei a, lungneu taka na om a, ahih kei leh maizumna khatpeuh nei a, ahih kei leh thanemna khatpeuh na neih leh, nang a dingin sun kim laitak ahih manin lunghimawh kei in. Jesu in tuate tawh kimu nuam citciat se hi. Jesu in tuate pen mimal in kimuhpih nuam se hi. Halleluiah. Jesu in haksatna a neite khawng mimal a kimuhpih nuam citciat se hi. Bang hang? A general pi a a kimuhpih pawlkhat om mah bangin a vangik nei deuhdeuh pen Topa in mimal in kimuhpih nuam hi. Sun kim laitaka tui tawi nu hi a, mi tawh a kibang lo vangik a tuam neih nu hi a, haksatna a tuam neih nu hi a, a maizum nu hi. Ahi hang Jesu in tua nu mimal in kimuhpih nuam hi. Ahi mah bangin tu laitakin mimal kima vangik khat peuhpeuh nei a, maizumna tuamtuam khawng na nei a, na lung a kham leh lunghimawh ken. Nang a dingin sun kim laitak hi ding a, tuate mah Jesu in mimal in kimuhpih nuam hi. Zani zingsang hiah biakinn sungah devotion bawlin thu ka nget leh ka lungsim ah, nidang ah zong ka gen ngei zong zan uh cin, ka phawk thak velval khat pen bang hiam cih leh, Kanaan nupinu pen dawivei tanu nei dinga, dawivei tanu nei denden a om ding kim lai pen a tanu dawivei, dawivei nu i nu hi mawk ahih teh, maizum, lungneu, lungkham, innsung tawngah thumthum tautau in om tawntung leh dawivei tanu nei nu hi denden ding hi. Ahi zongin innsung tawngah a thumna, a tauna teng a veng zong hi tuan nai lo napi in a ven ngak dek lo in ah, ka tanu hong dam ciang Jesu kiang va pai ning ei, ka tanu hong dam ciangin ah Jesu maipha va zong ning ei, ci dek lo in a tanu dawivei a maimialna, maizumna teng mah tawh pusuakin David tapa Jesu aw ci-a Jesu maipha va zon teh dawivei tanu nei nu pen a cidam tanu nei nu suak mawk hi. Khut beng dih ni, halleluiah, halleluiah. Tua pen zani zingsang ka lungsim a phawk kik kei kai ve. Khat veivei kei a kipanin i haksatna khawng, i vangik khawng, i lungkhamna khawng nei teh mi lakah zong nuamsa pha lo. Khat veivei biakinn khawng ah zong i pai ding khawng i thanem hun om a, ahi hang tua pen kantan khia in ah a Jesu maipha va zong lehang a veng baih zaw na hi den hi. Simpuak leng gik nuam mahmah hi. Simpuak leng gikin Jesu mai-ah luikhia lehang zang baih hi. Khatvei hong gen khin ning, hong gen kik ning in, suangsanga taino a kikhangual sitset, Tedim ah tan 10 a kahkhawm sitset. India gam Lai Siangtho sang nangawn zong kum 2 khawng va kah ngei, ahi hang maban zom lo in hong ciah. Ei Pasian nasem an suak khin, amah khua ah lo kho ngeina bang a na om. Zi na nei in ah, a zi tawh na kikhen in, amah bek hih banga hawm kisa, thanem kisa a na om in, tua laitakin 2000 le ci kum maw, 7, 8 maw khat, tel nawn keng in, suangsangah va pai in, tua leh ka gei-ah hong pai in, lawm, nang Pasian nasem a, nang tu dong na om zo mate, kei lah na hi ci kei mawk ing in. Lawm aw, i sang kah lai khawnga i gengen, na gengen teng nang a tangtungsak hi mawk cin, kei na hi ci kei mawk veng e, ci-in ah ka gei-ah hong om in, a lungneu tuak mahmah in, a thanem tuak mahmah in ken mu in, ahi hang tua pen aman a vangik lua khat a neih lam lah hong gen lo in, ken zong lah a bang vangik na hiam cih lah va dong to nawn lo in, tua leh a nunung penpen teh bang kammal hong lo hiam cih leh, ka inn uh hong bang inla thu ngetsak ve, hong ci. Tua pen aman zong a ngaihsut tawpkhakna hong sun hi ngel ding hi ta cih pen tua laitakah ken man zo lo. Ahi hang a zingsang ciang, zingsang tunga nai 6 a Tonzang a crusade bawl ding ih cianga, suangsang pana Tungzangah, tua panin ah Tedim ah, Tedim pana Tonzang kipaisuak ding ih cianga, zingsang tung nai 6 a din loh phamawh ih cianga, nai 6 a dinsan mai in, aw lawm, hong bang man nawn, hong bang man kei ning ei cih ciang tawh kiho in, ahi hang paisan hi ta. Lawmpa pen in ah leitung cimtak lua ih cianga, lawmpa pen sih ding a khensat a, lungneu taka kei hong na hopih ahih lam ken la thei kha lo. A zing ciang sun 12 a ko Tonzang tung. Tonzang ah lunch ne in ah, sun an ne phiuphiau in, tua leh phone khat hong lut lian in ah, ka san lian leh suangsang pan ka Pu Kap, Reverend Lo Kap Tungnung in hong hopih in, denin 12 in ah taino in a inn sungah amah le amah a puanten tawh kikhailum in, a lupna tungah khuk din linlen in ah, a khedap a khukah khap lian in ah, si mawk ve e na lawmpa, hong cih lian teh, ka laisai, ka an nek tha lim nawn vet lo, bang hang, a zani a ka gei-ah tutu khawlkhawl in gen nop khat, sun nop khat hong nei ahih lam pen lah thei hiuhiau na piangin, aman lah hong gen khin lo deuh, en lah thei khin lo deuh khat a, lawm aw, inn hong bang inla thu ngetsak in hong cih hiau khat, program gel a sa lah om sitset, kimawk khawl thei lo ahih teng tawh, a inn va bang in ah, Topa hong itna kam khat kam nih kipulak phei man leh, tua lupna tungah puanten ten lai tawh guiawk lum lianga si het lo ding cih ka ngaihsut teh, tuni dongin ka kisik mahmahte lakah khatin ka koih den khat hi. Tu a inn va bangin Pasian itna kam khat kam nih va genpih leng, a lupna tungah puanten ten lai tawh guiawk lum dek lo ding hi. Ute naute, Tuni-in Samaria numeinu pen sun kima tui tawi hi se hi. Bang hang sun kima manzang? Kuama om loh laitak a tum ahi ve. Mi muh ding amah kisuang in, zum in, a lungneu in, a thanem in, tua thanem laitak pen min zong mudah lel leh, aman tui va gim ziau dingin, ciah phei dingin, kuaman mu lo ding, tui la ngah veve ding, hang mi muh ding ut lo a om laitakin Jesu in tua banga lungneute mah Jesu in dawntuah nuam, a phi pia nuam ahih ciang Jesu tawh va kituak hi lian mawk hi. Na lung a kham mahmah penpen ni-in, kuamah tawh na kimuh ding na ut loh pen ni-in Jesu tawh kimu veve in. Khut beng ni, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tua ahih manin ah sun kim, tu laitak na sun kim khawng zong nam tuamtuam pan om kha ding hi. Kuamah tawh kiho ding khawng na ut loh ni zong om ding a, na thanem ni zong om ding, na thunget nangawn na nget zawh loh ni om ding. Na thalawp zawh het loh ni khawng om teitai ding a, tua laitak pen na sun kim laitak hi a, Samaria nu in tua sun kim laitak Jesu tawh a kimuh takteh khantawn a sut zawh loh, gen khit zawh loh ding thupha san bangin, tua na sun kim laitak pen nang bek na tang om kenla, Jesu tawh kimuhna na nei lecin na sun kim pen thupha sanna sun suak ding hi. Lungdamna sun suak ding hi. Gualzawhna sun suak ding hi. Tun Jesu in tua Samaria numeinu a hopihna ah bang ci hopih hiam cih leh, na tui hong dawnsak in, ci mawk hi. Samaria numeinu in tua tui aman a nei maw leh, hi lo, hong suah in a ci ahi ve leh. Amah tuikhuk neinu hi lo. Ai a, tuikhuk a tui pen Samaria numeinu in Jesu suah dingin, Jesu in dawn ding ci se hi. Ei pen hun nei hi lo hi hang. Ei pilna nei hi lo, ei hatna nei hi lo, ei siamna nei hi lo. Topa hong kop siamna tawh, i hu tawh, i hatna, i pilna, i siamnate pen Topa minthan nading ei a zatkhuat a nei bek hi a, en a nei hi lo hi hang. Tuni a biakinn ah tun, biakinn ah tu hithiat hi teh. Nang tut theih nadinga nang vangliatna nei lo, Topa in hong tusak in, tua hi bek hi. Din theih nadinga vangliatna en nei lo, Topa in hong dinsak laiteng a ding ding hi bek. Khut lap khuan en nei lo, Topa in hong lapsak laiteng a lam ding hi bek. Zani zingsang devotion ka bawlna sungah ka lungsim hong suak a nihna pen bang hiam cih leh, kuate Pasian min phat dingin qualify hiam? A ukte, a lawpte, a thangahte hi lo. Late nambat 150 tang 6na bang ci, husang thei khempeuh in Topa min phat ta in ci mawk etteh. A cidam ci lo, a lawp ci lo, a uk ci lo. Na uk a na uk kei zongin, na lawp a na lawp kei zongin, tha na ngah na ngah kei zongin, hu na san himhim nak leh Pasian min phat ding nang pen a qualify hi ngiat na hi. Khut beng lai ni, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tuni bel ka lungkham taktak ei. Tuni bel lunggim ing ei, ka thanem ei, ka cina ei, ci-a na thum ni laitak nangawnin hu na san lai nak leh Pasian min phat dingin nang pen a qualify hi lian hi teh. Qualify. Samaria numeinu tungah Jesu in bang ci? Na tui hong dawnsak in. Tui neinu maw le amah? Hi lo. A tuikhuk pana a suah dingah a lamet bek hi. Ka kitheih sitset pen tu zawh kum 30 teh kum 80 pha khin ta ding ka hih manin, kei pen ka cidam penpen leh zong leitungah khualzin gamvak zo in om ngeingei nawn lo ding cih pen a leitung thuluan zia dungzui a kithei lel hi. Zomi ci om kei, Mangkangte nangawn zong kum 80 ah a zin vauvau zo ding kum om nawn kei. Singkung bang hi leh a kui, a kui suk kik ta kithei kai ve kei. Tu la kum 50 kival khin hi photphot ahih teh. Ni bang hi leh nitak nai 4 khawng kisat didiai, nitak an nek a hun mahmah hi ta. Tak an nek a hun mahmah hi ta. Tua ahih teh tu laitak pan kum 10 sung khawng nakpi taka i sep zawh lai ka cih loh. Tu zawh kum 20 khit khawngte zong a kituantual mahmah ding hi. Tua pen a leitung paidan hi lel hi. Tua pen i ciadam mahmah leh hi lai hi. Siapa Sia Hau Dal in a inn phualzangah pawlpi vanin ka pai in bang gen hiam cih leh, Sia aw, kei pen Tedim ah sangsia ka sep lai khawngin, ahih kei leh Tuithang khawngah kumpi sangsia ka sep lai khawngin kei pen mi cidam mahmah le sikan khauh mahmah le thugen lagen nuam a sa mahmah ka hi a, ka sangsia sepsepna khong zong sikan kem lamin hong kikoih den hi ci, a thuzasak lamin kikoih den hi ci. Ahi zongin Zangkong panin ah kamsiatna tawh li phiatin ka om tak ciang pau nangawn a kipau thei nawn lo, i lei pen a tuna banna a kithei nawn loin tawlpi khat kiom mawk hi. Ute naute, Jesu in Samaria numeinu kiangah tui hong dawnsak in a cih teh, a tui neinu ahih lam, ahih loh lam thei. Ahi hang tuikhuk pan Jesu kiang a tun dingah a lamen hi bek a, tuikhuk ama ahi a ci hi lo hi. Eite pen Topan hu hong kop laiteng a sang ding hi hang a, thupha hong kop laiteng a zang ding hi hang a, ei a thupha nei hi loin a neipan hong zatsak laiteng kizang ding hi lel hi. A neipan zang un a cih laiteng kizang ding hi mawk. Zang kei vo a cihte zang lo ding hi. Pasian minthan nading teci hong pang ning in ah, tuzan zingsang nai 2 dong kei hih lai om biakinn ah, hih lai pan a Kawlai pawlpite kiangah zan 12 le a langa sermon kipan lian ahih cianga, kei sermon ka hih ciang hih lai pana zingsang nai 2 te hun man, tuate kei nai 2 pana hih lai pan ciah. Ka lungsim sungah, tununga pawlpi siate upate tawh kio in ah, i pawlpi sungah nek le dawn dinmun koi ci om hiam ka cih leh, meigong khat bang pen a nitak kan ding om lo cihte pawl bel om thamtham ve aw siang cihte, 99,000 lai-a ka nitak kan tang ding om loh lian ka lungsim bang suak lek lian ahi ve. Tua hi cianga Pasian minthan nading ci-in ah, antang ip 100 le ip 5 tua Nipi ni-in ah Kawlah pawlpi ah na hawm hi uh. Ip khatte 47,000 a man lian hi. Ip 100 le ip 5 hawm, pawlpi inn 300 le inn 50 le inn guk. A mi khatte pi nih ta in hawm in, innkuan tamte bang bel a ip a ngah zong om in, a mi mala, a mi tam tawm zui a kihawm. Ka sermon ah zong bang gengen te tuzan in ah, zingsang nai 2 pawl in ah, ko innkuan zong mi bangin thum sawm hi le ung, thum nading tam mahmah hi ci ka hi ve. Sum le pai zong i deih teng lei sawm leng zong a zat nading i sum kicing ngei lo ding. Bang hang, 100 na nih le 200 na zat nading sawm le cin a cing lo den hi lel hi ci ka hi. Tu laitak bangbang mai ta, bangbang hi ta leh tate mo khak ding hin sum kaih khop laitak ahi ve, tu tak pen sum kisap laitak ahi ve. A hiang sum kisap Topan kei hopihna pen na sum kisap laitak lian mah in thupha bawl in ci hi mawk hi. Antang ip 100 le ip 5 pen Kawlgam sum in zong teng 50 man mahmah tung hi. Bang hang hiam cih leh, tuma kum 20 val lai-in nitak an tang ding khat zong om loin, Kimnu a sangkahna pan hong ciah in, inn hong tungin, nu aw ka gilkial hi a cih takteh, tui bekbek so cih takin so in antang khah ding peuhmah hai khat zong om lo mawk ahih manin ah, nupa in ken giaugiau in, koi pan antang piang ding cih thu pen lungkham pen a tawp dong lungkham nang tungin ah, ka lawmnu in vengte kiang va leitawi mai ve hong ci hi. Tu tanvei a nungta Pasian na sem ka hih teh, Topa nitak kan tang ding hong sik ding hi, ka tawi ngei kei ding hi, ka ci lian hi. Tu ciang a suk a to a sun a zan a Topa dinga a kuan pah hi ing. Topa in tuni nitak an hong vak ding hi. Tawi dek lo ding, leitawi dek lo ding. Hong vak ding, hong vak kei lo, ngawl ding, hong vak mateng an huan lo ding ka ci lian hi. Tak nai 3 le lang ciangin meltheite khat hong pai in ah, Sia, Mandalay ah zin nuam ing in, thu ngetsak ve cin, phial khan a zang khuk dinin thu ngetsak in. Tuate amah va ciah. Butho lan a tun takte hong tai kik. Ka lungsim om thei mahmah kei. Ka lanseih ding hong khiankhian ning in ah, antang ip khat man hong pia nuam lua ing sia, nong hehpihna un, ken lampi a kisap an na ngawl ning hong ci in, aman lampi a an nek ding tang hong khenkhia in, antang ip khat 4,500 a man lian pen, 4,500 hong pia lian in ai. Tuate amah pai phei a, ka nupa va a nungsangte ip kang khat tawh Bogyoke lan lamah antang lei a lengkhia phei lian hi uh. Antang lei inn tung a tui so zawh nai 3 bang sawt ei cia khesuk. I taten nu gilkial cia a kah a theu kuante a na min hi lian hi. Tuzanin tua zong gen ing. Tu laitakin na siapa un antang ip 100 le ip 5 hong hawm hi. Ahi zongin kan tuma kum 20 val lai-in ka nitak antang ding om lo hi. Lungdam kohna hi ka ci hi. Samaria numeinu kiangah Jesu in tui hong hawm, hong dawnsak in a cih teh, tui neinu hi lo hi. Tui a omsa a zek dinga a lamet bek hi. Pasian in khut hong kop laiteng ama minthan nading zat ding hi lel mawk hi. Pasian in mawtaw hong kawm, inn hong kawm, lo hong kawm, hu hong kawm, khe hong kawm. Topa minthan nadinga i zat ding Topan lamen hi a, hong behlap ding a bul om ahi. Tua ahih man tuni-in ah Jesu in eite hong lamen nuam hi. Tua khit takteh Samaria nu in Jesu pen a kihona tungtawnin muhna nam li nei hi. Khatna Jesu bangci muh? Judah mi khat bangin mu hi. Bangci ai ta, a lian 4 a neu 9-na ah, bang hangin Judah mi in kei Samaria numei kiangah tui hong ngen na hi hiam, ci-in ah Jesu pen banga mu? Judah mi khat lellel in mu hi. Jesu pen mi dan khat lellel in na muh leh tua pen in na nuntakna hong kilamdangsak zo lo ding hi. A nihna bangci? Sia dan khat lellel in mu hi. Bangci ai ta, a lian 4 a neu 11-na ah, Sia aw, tuikhuk thuk mahmah a ci hi. Sia dan khatin mu hi. A thumna, kamsang dan khatin mu hi. A lian 4 a neu 19-na ah, Sia aw, nang pen kamsang khat na hihna ka hong thei hi, a ci hi. Mailam thugen thei lel ding khat, mailam a thupiang khat a thei lel ding khat, kamsang danin mu lel hi. A lina ah Messiah danin mu a, tua na gen kei pa pen keimah ka hi hi, Jesu in ci ahih manin ah, a lina ah Samaria numeinun Jesu pen Messiah taktak, Khrist taktakin mu ahih manin, tua a muhna, Messiah a muh a, Khrist a muh taktak teh a lungdam lua ahih manin ah, halleluiah, a muhna tungtawnin a telna hong kibehlapin, a telna tungtawnin a lungdamna hong kibehlapin, a lungdamna tungtawnin a gah hong kibehlap hi ta hi. A masa mi khat dan a mu lel ahih ciangin lungdamna zong nei lo, telna zong nei lo. A nihna sia khat a mu, tua zong a na lamdang a tuah lo. A thumna kamsang khat a mu, na lamdang lo lo. Tuate Messiah le Khrist dan a muh takteh a nuntakna hong kilamdang hi. Tua tak ciangin Samaria numei in Jesu a muh khit teh bangci om zen hiam cih leh, hih pa pen ka thu ka la khempeuh hong tel ahih ciangin, a Judah mite gengen Khrist Messiah ahi kha tam maw a cih leh, Jesu in bang ci? Tua na kihopihpih pa pen tua na cih pa ahi hi, ci zen ahi ve. Tua takteh Samaria numei nun tun bang sem? A tuibel nusia pah hi. Topa minthanna ngah ta hen. Jesu a muten maw tuibel lui puapua nawn lo hi. A tuibel lui nusia hi. A lian 4 a neu 28 ah. Tua a lian 4 a neu 24 ah bang ci? Jesu cih a theih lian ciang, a thu khempeuh a la khempeuh lah Jesu in tel mawk ahih cianga, tuate Samaria numei nun bang ci? Aw, ka thu ka la khempeuh hong thei mawk ve e, ci a gen khit takteh Jesu in bang ci? Biakpiakna man taktak i cih pen Pasian pen Kha Siangtho ahi hi. Amah a biate in kha le thuman tawh a bia ding hi, a cih khit ciang Samaria numei nun a tuibel nusia hi. Khua sungah pai-in Jesu ka mu hi, Messiah ka mu hi, ci-in a khuapihte kiang va genin, a khuapihte Jesu kiangah pai dingin samin, Jesu kiang tunin, Jesu a muhna aman teci pangin, tuate Jesu kammal zasakin, tua takteh a khuazang bupun lungdamna thu hong sang uh hi. Ute naute, hih takah a thang a huai mahmah khat bang gen hiam cih leh, a lian 4 a neu 52na ah, a lian 4 hih laitakah hehpihna tawh a lian 4 khat mun khat hong sim dih ning ei. Nidangin ci, nang nong gen tungtawnin ka thei a ci. Nang nong gen tungtawnin ka thei a, tu-in maw, hih hehpihna tawh hong sim pak ning ei. Johan a lian 4. Johan a lian 4. Johan a lian 4 a neu 42na sim ning ei. Tua thu um mite in numei kiangah, nangma thugenna hangin a um ka hi nawn kei uh a, komau mahmah in a thugen za-in leitung mite a honkhia ding pa taktak hi ci-in thei ka hih manun a um ka hi uh hi, a ci uh hi. Samaria numeinu, ka sanggamnu aw, sun kam a maizum a tai thiangthiangnu aw, nidangin nang nong genna bek tawh ko hih Jesu a um hi ung in, ahi zongin tun ama pen ka Honpa le ka Topa ding taktakin ama i kammal panin a um ka hi ta uh hi, ci mawk hi. Guai, i siate le i pawlpi upa makaite le pawlpi mite khawngin Jesu i thuai hi a cih mana biakinn a tung hi lo hi hang. Jesu mimal ah i theih mana a tung hi hi. Mi khat in hong genpih mana hi mah vente aw ci hi kei a, ei mahmah in Jesu mimal in i tel manin a kipsak hi hi. Nidangin nong genpihna tawh ka thei a ka um a, tu-in kei mahmah in amah ka Gumpa le ka Topa in a tel ka hi hi, cih pen Samaria khuazang buppite teci panna hi. Tua numei sun kam maizum a vak khiankhian nu i Jesu tawh a kimuhna a telna tungtawnin Samaria khuazang buppi in Jesu tel hi. Ei teng sungah na nu, na pa, na u, na nau, na sanggam, na khua, na tui a piangthak nai lo, Jesu a tel nai lo om leh nang tavuan hi linlen hi, ute naute. Nang tavuan hi sitset ahi ve. Na pa'n Jesu a tel nadingin, na nu'n Jesu a tel nadingin, na naupa, na upa, na sanggam, na khua, na tui, na pawlpi in, a vekin i khuazang in Jesu i tel nading pen a telsa khat i tavuan hi mawk hi ei. Topa itna na tel leh a tel nai lote tungah tavuan Topa in hong guan hi. 96 kumin Tauleng khuazang buppi zu le sa tawh kidiahin nisim naisimin nipi nisim singkhuah suangtum tawh kisatin kitawngin mi a hawk den nipi sim. 96 kumin nipi ni ka lupna lumin tua leh Topan huankhangah mi awng hawk tau kei a, a kivu a kisat a ki-um hong om teh Topan hong hopih in, tuate pen hausiate tavuan sa kei in, pitusite tavuan bek sa kei in, nang tavuan hi, ci-in Topan hilh lian hi. Tua laitakin buhhum, buhtang sai lo, a hum bung nga bekbek kansa la om a, zing ciangin khuazanga zukhama a bokvak tangval teng ka inn phualzangah samin, tangvalte, no teng hong it mahmah ing. Tuni a kipan ka inn phualzangah Topa itna lungngai khawm ni, kuamah ciah kei un, an hong vak ding hi. Buhhum bung nga ka nei a, hih teng i gawi dingah i ne dinga, a cin a bei ciangin hih ka innpi zuak vilvel in ah no teng Pasian itna thugenna in ah no teng tawh ka innpi ne khawm lian ding hi hang ci-in ah ka innpi zuak lian dingin tua tawh amau teng tawh kem bawl dingin pulak lian hi. Tua laitakin thudang khat hi leh mi muhna hih taka zukham a vakvak teng a u le vak lel lo maw, tua nang innpi zuak liang kul lo maw, hong ci khawng zong a dimam veve hi. Kilawm liang kei, tua amau antang teng tawh henla na inn vua ne leh kilawm inteh a ci zong om hi. Hiang amau antang teng ne ang pai ding lai zang, amau hong pai nung ciang kun lai zenzen lo va. Ken amau vei lua ka hih tak ciangin ka innkhual dangah an vak ding, Pasian thu hilh ding hi ka ci ahih takteh ken amau tung pan kal kei ning in ci-in ah amau kiangah ka inn zuak lian ning in, tua tawh an lei dingin kem hong bawl ding hi ka cih teh amau zong a lungtang uh ah aw hih zah hong it ahih teh ci-in itna in zo hi ding hi ven. Hong mang diamdiam uh a innkhual zangah tangval piat mahmah 25 ka inn sung inn pua dim phitphit in hong giak uh hi. Khua sungah tua thu hong thang lua mahmah ahih manin Sia Pau Khai in ah buh hum bung nga bekbek nei a, a beisa in ah buh hum bung khat, buh tang bung khat le lang ka neih viuveu pen CNA galkapte piampuam ka khua vong pai in ah khuazang ah inn khat buh tangsa bung khat le lang hong ngen to in, kei pastor hi ing ka ciangin hong map loin antang bung khat le lang ka neih a vekin hong nawnkhiatsak uh hi. Tua pen tuni donga ka mulkimna a bei thei nai lo hi. Kei pastor hi ing, hih bung khat le lang bekbek antang ka nei hi ka cih pen hong map zo loin nawnkhia lianin kei nitak an nei lo a hong koih lian uh hi. Tua khit takte bel tua ka khua vong paite Tuitho lui ah tua makaipa kikap lum lian hi. Tua Tuitho lui ah galkapten na kap lum lianin lam gei ah a luang na koih in Tonzang pan a khuaping ciahte khempeuh in a luang a vekin mu hi. Tatsia ahih manin Pasian awi lo hi ci-in ka na ciam thei. Khua sungah hong than takteh ka laisai i zukham an kham i tano teng khempeuh tu-in ah inn khat sungah om cih a theih uh ciangin antang puak aw, meh hong puak aw, hong om in ah a tawpna ka innpi zuak liang kul loin Pasian in innpi liang zuak sam kei o hong ci ding ven. Topa in inn zuak kul loin tua teng khempeuh Jesu in Pale Gumpa sangsak in ah a zawh ni, ni sagih cin ni-in khitui gospel teng tung lian in ah Sia Duh Hupte pawl a vekun a pianthak tawh hong kituakin tuni dongin tua taka kemkah teng i lungdam dan a gen a kigen zo lo hi. Halleluiah. Ka sepkhak tampite lakah tuni dongin Topa itna thu ka genteh ka pulak loh a phamawh khaici limci pen buhhum bung nga bekbek nei viuveu a, Tauleng khuazang tangval piat lomtang teng inn pong lianga kem ka bawl mah tu dong kisik nai lo hi. Samaria numeinu mi paktat, mi maizum huai, a mai zong zum hi, mi in thei ahih manin a ginat loh lam zong kithei hi. Ahi hang sun kim a tum den nu pen Jesu tawh kimuh takteh mi maizum huai nu pen khuazang buppi i lungdam kohna a kihel nu suak hi. Khuazang buppi lungdam kohna a kihel hi. Nidangin nang nong gen tawh Jesu ka thei a, tun komau mahmah in ka tel uh hi, ci zen uh hi. Guai, ei BZCC pawlpite tu laitakin ei teng Pasian biakinn pi sungah lungdam a Topa maipha zong kei bek ding cih pen pammaih lua hi. I nu i pa i u i naute Jesu Honpa le Gumpa sang nai lo om leh tuate ading khitui luanga Jesu itna i gen mengmeng ding kisam hi. Na pa pianthak nai kei leh ana bawl kei in, pa aw, Jesu in nang it hi, ci ci in. Na nu a pianthak nai kei leh ana bawl kei in, nu aw, Jesu in nang it hi, ci ci in la. Ahi theih leh Pasian itna thu a gen thei mite na inn vuah sawl in la, lungdamna thu biakinn khawngah crusade va bawl lecin pai khol lo kha ding ahih takteh na inn phualzang vuah Pasian itna thu gen mite sawl in la, na nu na pa, na u na naute a sih ma teitei in pianthakna kician taktak neihsak ding pen thupi ka sa hi. Dainamu khawng tawh ngasa matna mahmah bangin, ngen khawng tawh ngasa matna mahmah bangin, ute naute, sikkawi tawh khatta khatta kaih leuhleuh na mahmah bangin ah, a diakin nu le pate khawng bang pen crusade pi khawng na pai het lo ding ahih manin ah, mimal in hoih takah a hopih thei ding Pasian mizat mite sawl khiankhian inla, kuamah thei loin Topa itna na telsak lecin, a sih ma teitei un Jesu itna a tel kei leh nang tungah a sisan hong kisik hun om thei ding hi. Na pa, na nu, na naupa, na naunu, na sanggampa, na u na naute khat peuhpeuh, khatvei zong nang genpih nai lo, a gen ding mi zong sawl lopi khawngah hong sih ngeingei leh, nang Pasian itna a tel nu a tel pa i tungah Jesu in a sisan hong dong mawk leh koi lam nga ding? Nidang in ah mundang ah crusade bawlin zinden zinden in ka pai a, tuma kum 10 lai-in khatvei Carmel mual ka kahtoh leh Topa in hong hopih in, nang lungdamna thu tangko in singnuai gam mual ah sak a khang ah mun tuam gam tuam ah na zin hi. Na sanggamte tungah Jesu itna na tangko in ci-in Topa in hong hilh lian ahih manin, tua takte innkuan teng veina Topa in hong pia lian in, tua takte en i sanggamte khawng Pasian itna gen lehang khat veivei amau hong it lua ciang sang siam lua cia ci-in ah midang ka cial a, inn sungah home crusade ka bawlsak pen vial tawm nawn lo hi. Samaria nu, mi gina lo nu hi, mi maizum nu hi, pasal nga nei nu hi. Amah bek mi muh ding a maizum, amah bek a ut nu hi a, a yang Jesu tawh a kimuh khit teh, Jesu pen mi banga mu masa, sia banga mu, kamsang banga mu khit takteh, Jesu pen Topa le Messiah le Gumpa banga mu tak ciangin, aman tua Jesu hong tel sitset takteh, a Jesu a telna nuam lua ahih manin ah message khat hong nei pah lian a, kei Jesu tawh kimu ing, Jesu tawh kimu ing ci-in ah Samaria khua ah lutsukin a leibel satkhamin nusia-in Samaria khuazangte kiangah Jesu ka mu hi, Jesu ka mu hi, Jesu ka mu hi, hong pai dih un ci-in ah samin tua khempeuh Jesu kiang tun a, Jesu kiang panin ah Jesu kammal, Jesu in a gen takteh hong tel uh takteh, khuazangin hong pai uh a, Samaria nu kiangah nidangin nang nong gen na hangin hih Jesu ka thei uh a, tu-in ko mahmah mah in ama tungtawnin ka tel uh hi ci-in ah lungdam ko ziahziah mawk uh hi. Topa in tua dingin hong zang kimciat ta hen. Ute naute, leitung sia mahmah ta hi. Tunung in ah Ukraine a ka lawmte khat, ka sangkahpihte khat in laikhak in, Pastor Khai aw, ko Ukraine ah biakinn 170 val bang Russia galkapte a dimin om in kikhak cip hi, kikhawm thei lo ing ci mawk hi. Tulaitak Kawlpi ah nitak kikhop kingah lo. Sun bek. Tak nai 6 a sanna le a mun deuh a ciah diamdiam. Bangtan hong tuang pai ding cih a kigen thei lo. Kigen thei lo. Cina sih zong om. Galkap, galvai savai a mawk sih zong a dim a om. Sih bel sih veve ding bel si ni khat vei teitei a hiang. Jesu itna tel sinsensan innkuan bupin i sih ding thupi ka sa hi. Piangthak lopi khawng a sih khak mawkmawk ding. Na pa piangthak lo, na nu piangthak lo, na nau, na u, na nau, na sanggamte, na innkuanpihte piangthak lo a sih ngeingei kha om leh tua pen mawhpuak bel nang tungah tu lian ding hi. Kei Pasian nasem ka hi lopi hi lo. Nang sep theihna, Samaria numeinu Pasian nasem maw leh hi kei. Numei paktat nu hi lel ven. Jesu a muh takte, a sep theih bang a sep takte a lawhcing hi lel ven. Sep theih bangin sep sawm leng i lawhcin nading nak tam lua hi. I sep sawm loh mana a lawhcing lo hi lel hi ve. Tunin Samaria numeinu, sunkam bek a tumtum nu, kua mahmah tawh kizom lo dinga amah bek tangtata a maizum nu pen Jesu a muh takteh mi khempeuh tawh kizom hi. Khuazang buppi tawh kizom hi. A Jesu tawh la kizom, mi khempeuh tawh la kizom. A tawpna bang ci? Lungdam ko khempeuh hong paito ta a, Nidangin nang nong gen tawh ko hih pa thei, Jesu thei, tun ko mahmah in tun thei ta ung ci-in lungdam ko pen mat le zet in hong tung mawk hi. A mimal in om in themci khat amah a gen dingin a vekin i sep hi inah tua a hiang inah amah tung panin ah, amau tung panin ah thu ka zakna khat om ahih manin tua hong gen dingin 2017 inah Zosiam teng Valvum ah kipai. Nitak kikhop man ciangin papi khat, tek kheukheu khat hong pai. Siapa, tua nong pai uh ka lungdam taktak ei. Tua Gia Khual, Gin Khan Khual pen aman hih ko kiang nong pai nading uh a aman hong hanciam ahih manin ka lungdam in. Amah hih lai-ah piang zong hi lo hi. A hiang tua amah hong veina tawh ka khuazang bup un tuni bang hong kaikhawm in. Pasian itna thu genna cinate nong bawl mawk uh pen a pa in hih thu thei leh a sih ma-in a sih nangawn nuam ding hi cih zah dong genteh. Aw, Topa min tawh na hoih sepna, i u i nau i nu i pa an duh gilkial khat huh pen huh mah ni tavuan hi. A hiang tua val to ah i sanggamte huh, innkuanpihte huh tawh pen leitung i ngei mi khempeuh ngei nai lai, i huh ngei nai lai mi khempeuh. A hiang tua khit ciang a thupi penpen bang, kha thu tawh i nu i pa i u i nau pen nek ngaih a i sep ding pen Topa deih hi mawk hi. Topa deih taktak hi mawk hi cih. A diakin 2017 in a Valvum ah ka pai lai inah Gia Khualte khuazang buppite tungah na hoih ama i hanciam tawh a kisep laitakin tua papi khat i lungdam kona aw ka zak teh, aw, hih pen thupha in kai takpi ding hi ci-in ah tuni dong ka phawk thu le ka mangngilh theih loh thu khat hi. Tuni-in ei teng Topa in hong zang nuam hi ta hi. Tu laitak bangmah nei keng na cih leh tuibel nusia lianga Jesu a zuipa bangmah nei lo hi. A hiang Samaria khuazang buppi thupha suak thei veve hi. Tu laitak ka lungkham laitak hi, ka maizum laitak hi, ka lungneu laitak hi na cih leh kuamah muh ding a ut lo Samaria numei nonu Samaria khuazang buppi thupha suak thei lai veve hi. Paulap zong het loin Jesu ahi, Jesu a muh tawh kimu in khatna mi bangah a muh sung bel na lamdang piang lo ahi ve. Sia khat bangah a muhte na lamdang zong piang lo. Kamsang khat bangah a muhte na lamdang piang lo. Honpa, Gumpa le Messiah, a Honpa le a Topa a muh ciang a nuntakna amah kilamdang bek lo in a khuazang buppi kilamdang hi. BZCC pawlpi mimal kim le tuni a live phone a ngai khempeuhte kei a kipanin Jesu pen mi khat le na muh leh na khan kilamdang ngei lo ding. Sia khat bangah na muh leh na khan kilamdang ngei lo ding. Kamsang khat bangah na muh leh na khan kilamdang ngei lo ding. Honpa le Gumpa le Topa Messiah bangin na muh leh nang na kilamdan banah mi khempeuh a kilamdang ding hi. Ai le tuni-in Topa hi mah ei. Nidangin zong sem mah ing, bawl mah ing, a ing tua kipan thungetna bek ahi zongin, piakkhiatna bek ahi zongin, lungdamna thu tangkona ah ka innkuan sungah ahi zongin, ka gam sungah, ka khua sungah, mi khat teitei tungah ka hih theih sunsunin Topa dingin mailamteh nidanga sangin ma ka pang zaw ding hi cih lungsim sungah lunggulhna a nei i om leh tuni-in ah ki-apna khat bawlin thu ngetsak nuam ing. Hehpihna tawh worship makai teng pai unla mipi khempeuh dingto ni. I vekin a dingto dih ni in ah worship makai teng pai unla, Kha Siangtho na na a cih bai ta tua. Tua la worship te nong makai la i vekin a dingto ni in tua sungin ah kei pen tuni pen Samaria numeinu bangmah in ah kei hangin ah mi khat teitei in Jesu a muh nadingin. Amen. Kei hangin mi khat teitei in Jesu a muh nadingin kei pen Topa hong zang in ci-a Pasian zat ding ngiat ut a, Jesu zat ding a utte hehpihna tawh amah hong pai un a ki-ap ni hi, ki-apna thil laksak hi ciang nei pah dih hi hang. Tua lang pan un hehpihna tawh Topa aw, Samaria numeinu bangin kei hong zang in, mi khat teitei in nangmah Jesu a muh nadingin ka nuntakna thak hong zang in ci-a Topa mai-ah ki-ap nuamte hong pai ziahziah un, hong pai ziahziah un. Topa in hong zang ding hi ta hi. Amen. Na innkuan sungah Topa zang ding hi. Amen. Khua sung a dingin, aw, i khua i leitang a dingin midangte ding Topa in hong zang ding hi ta hi. I Topa phatna la sa ding tua khit tak ciang ki-ap khawm dih ni. Ute naute hong pai un, Topa in hong zang ding hi. Na hih theihna bangin Topa in hong zang ding hi. Amen. Amen. Halleluiah, halleluiah. Amen. Halleluiah. Topa pahtawina sa ding. Lungdui. Sualte ka lungngaih ciang, Kha Siangtho na vangliatna mu ing. Hong pai in Kha Siangtho. Leikeu gam gawh in siktui a lunggulh bang, leikeu gam gawh in siktui a lunggulh bang, ka nunna in nangmah hong lunggulh hi. Kha Siangtho nang om ciang, Kha Siangtho nang nong om ciang, damna le suahtakna, damna le suahtakna ngah ing. Hallelujah. Hong pai in Kha Siangtho aw. Hong pai in Kha Siangtho aw. Leikeu gam gawh in siktui a lunggulh bang, leikeu gam gawh in siktui a lunggulh bang, nunna in nangmah hong lunggulh hi. Lungthei teng kicing hi. Sapna khempeuh cing ta. Kha Siangtho nang nong ompih ciang, ka kha in nuamsa, zai aw, zai la aw e. Kha Siangtho a tawntung hong ompih aw. Hun luite ka lungngaih ciang, hun luite ka lungngaih ciang, Topa nang zang ding ta hi. Kha Siangtho na vangliatna mu ing. Tuni dong nang na lian hi. Tuni dong nang na lian hi. Leikeu gam gawh in, leikeu gam gawh in siktui a lunggulh bang, ka nunna in nangmah hong lunggulh hi. Lungthei teng kicing hi. Sapna khempeuh cing ta. Kha Siangtho nang nong ompih ciang, ka kha in nuamsa, zai aw, zai la aw e. Kha Siangtho a tawntung hong ompih aw. Kha Siangtho nang om ciang, Kha Siangtho nang nong om ciang, damna le suahtakna ngah ing. Hong pai in Kha Siangtho aw. Hong pai in Kha Siangtho aw. Leikeu gam gawh in, leikeu gam gawh in siktui a lunggulh bang, ka nunna in nangmah hong lunggulh hi. Lungthei teng kicing hi. Sapna khempeuh cing ta. Kha Siangtho nang nong ompih ciang, ka kha in nuamsa, zai aw, zai la aw e. Kha Siangtho a tawntung hong ompih aw. Lungthei teng kicing hi. Sapna khempeuh cing ta. Kha Siangtho nang nong ompih ciang, ka kha in nuamsa, zai aw, zai la aw e. Kha Siangtho a tawntung hong ompih aw. Ute naute, i vekin a khukdin tua khat vei ta khat na sa lai ni, i vekin a khukdin ni, Topa mai-ah. Topa mai khukdin ni, na tua khat vei sa lai, sa kisa lawm lai ni. Khutte lamto ni, khutte lamto ni. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Amen. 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 Ka nunna in nangmah hong lunggulh hi. Deih teng li bang ci na, deih teng kicin in, samna khempeuh cin ta. Kha Siangtho nang tawh ompih ciang, ka kha in nuamsa, Zion zaina aw e. Kha Siangtho a tawntung hong ompih aw. Deih teng, halleluiah. Deih teng kicing in, samna khempeuh cin ta. Aw Topa. Kha Siangtho nang tawh ompih ciang, ka kha in nuamsa, Zion zaina aw e. Kha Siangtho a tawntung hong ompih aw. I Topa tung kiam i thungetna nei khawm ni. Halleluiah, halleluiah. Oh, Topa tung kiam i thungetna nei ni. Topa mai kiam in. Na awte na sung kei la, Topa maipha na zong khia in. Topa aw, kei hong zang in ci-in na kiam in. Topa kei hong zang in ci-in na kiam in. Halleluiah. Topa aw, halleluiah. Amen, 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 amen. Ka tate hong zang in a Topa, Samaria nu zat bangin. Kote ka Zogam Kawlgam ah hong zang in a Topa. Na minthan nading hong zang in a Topa, na vansan hong zang in Topa. Na gualzo nading Topa, hong zang in a Topa. Oh, halleluiah, amen, amen. Topa na tate hong zang in a Topa. Topa ka nu ka pa, ka u ka nau, ka sanggamte hong zang in Topa. Topa, halleluiah, amen, amen. Nangmah vangliatna, nangmah minthanna hong zang Topa. Nangmah gualzawhna lamdang hong zang Topa. Topa, halleluiah, halleluiah, amen. Topa na hoihna lamdang kilangsak Topa. Nangmah hoihna, nangmah hehpihna lamdang. Deih teng le teng e, samna khempeuh cin ta. Kha Siangtho nang tawh ompih ciang, ka kha in nuamsa, Zion zaina aw e. Kha Siangtho a tawntung hong ompih aw. Deih teng, deih teng kicing in, samna khempeuh cin ta. Kha Siangtho nang tawh ompih ciang, ka kha in nuamsa, Zion zaina aw e. Kha Siangtho a tawntung hong ompih aw. Kha Siangtho tawntung ompih aw. Kha Siangtho a tawntung hong ompih aw. Topa, Samaria numeinu, sunkam a tumtum nu, maizumna tawh kidim nu, lungkhamna le maimialna tawh kidim nu in Jesu tawh a kimuh ciang, mihing khat bangin a muh lai-in na lamdang piang kei. Sia khat bangin a muh ciang na lamdang piang kei in, kamsang bang bekin a muh ciang na lamdang piang kei in, Gumpa le Topa le Messiah bangin a muh ciangin a lungdam lua ahih manin ah, a khua tui kiangah pai in ah, Jesu Messiah ka mu hi ci-in a va gen ciang, a khuazang bupin kikhelna a pian bangin kote, tuni Samaria numeinu bangin kote hong zang ngiat ta in. Ka innkuan sung adingin hong zang ta in. Ka khuasung ka adingin hong zang ta in. Midangte adingin hong zang ta in. Topa, tuni a na mai-ah omte mahmah, Topa aw, hong zang ta peuh in. Nu le pa a piangthak nai lo a, Jesu Honpa le Gumpa a sang nai lo khate ka om uh leh, tuni veina lainatna kipatna suak ta hen. Nasepna kipatna suak ta hen. Topa, ka u ka naute uh nangmah phawk nai lo kha om leh, Samaria numeinu bang kote hong zang inla, ka u ka naute un Jesu a muhna hi ta hen o. Ka neihsa ka lamsate un Jesu a muhna hi ta hen o. Ka pil le ka siamnate un Jesu a muhna hi ta hen o. Mi tampi tak adingin kote hong zang ta in. Oh, halleluiah, halleluiah. Topa, Na hoihna tawh kei hong tuam ciang a hoih lopi, hoih taktak na hi. Nong itna mit tawh kei nong et ciang midim tang hi. Kilawm lopi mite mai-ah ka din ngamna nangmah hang hi. Tualniam pente hong kikholhpih nong hangvan hi. Nuam zungzung e, nuam zungzung e, nang tawh kikhol a nuam penpen. Lunggim singgim na bang hi teh, nong lakkhiatsak. Nu-in ka pil a min piangin lungnop suahtakna ka ngah theihna mundang hi kei. Topa na ang lim sung bek hi. Lungdam ei Topa, nangma tungah lungdamna kong ko hi. Nangmah tawh kikholh mah nuam ka sa zungzung uh hi. Nangmah tawh kikholh mah nuam ka sa penpen uh hi Topa. Samaria numeino nu, khuasungah maizum nu hi ei, a mindai nu hi ei. Hi taleh amah hangin khuazang bupin nangmah itna a muh nu ahi hi. Amah nangmah hong tel sinsen ciangin veina hong nei-in, lainatna hong nei-in, a khuazang buppi tungah Jesu mu ing ci a gen ciangin khuazang buppi kikhel in ah, ama hangin a khuazang buppi in Jesu nangma lungdamna a sang a suak ahih manin, kote tua bangin hong zang ta in. Ka khut ka khete, ka neihsa, ka lamsate uh, ka hunte uh, ka pil ka siamna Topa, nang zat theih lai dingin hong zang in aw Topa. Na minthanna ding hong zang ta peuh in. Na vangliatna ding hong zang ta peuh in. Mi khat teitei in Jesu a muh nading kote hong zang ta peuh ta in. Mi khat teitei in nangma kiang a tun nading kote hong zang ngiat ta in. Ka hu hong zang in, ka sum ka pai hong zang in, ka tha ka ngal hong zang in. Samaria numeino nu zang thei na hih leh kote zong nangma minthan in hong zang ta peuh ta in. Lungdam mahmah in. Lungdamna ko in Jesu na min tawh khat le khat thupha kipia in. Jesu nangma min suangin thu kong ngen hi Topa Pasian aw. Amen. Vekin a dingto in a Halleluiah sagih vei hong en ta teh. I hun mansak ni. Khat, nih, thum. Halleluiah. Nih vei. Ha. Thum vei. Ha. Li vei. Ha. Nga vei.